sikaken siya anyaman na panagbiag kakapsat tayo kanta tayo idiri tayo akenayat ni Apo tayo naputno nalinteg iti amin na tao kakapsat tayo agragsak tayo agyaman tayo binulot abyaken amin tayo kati Diyos di mo na ang teti ayat na kakapsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti grasya nga po ta Jesucristo, ken tayo ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakiranod ti Espiritu Santo ti adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ada tayo ti umuna Domingo, ti panawen ti Kwaresma, ket awisan na tayo ti Apo, amang talikod ti basol, mang talikod ti demonyo, tapno isulaeng tinakaiturungan ti imatang tayo. Bigbigan tayo nga rod nga muna digiti basbasol, tapno may kari tayo kadagiti misteryo, arambakan tayo. Kuna tayo asi papakumbaba. Agkan kasarat, iti Diyos sa manakabalin namin. Ken kada kayumet kakabsat, tasyat nakabasulak, iti panunod sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen. Kadagiti amin ng Angeles ken sa Santo, ken kada kayumet kakabsat, ti kakaasid ako ma, iti Apo tayo a Diyos. Kasya na tayo kumati man nakabalin na Diyos, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipana tayo tibiyag nga agnanayon. Amen. Apo kasya na kami, Apo kasya na kami, Apo kasya na kami, Kristo kasya na kami, Kristo kasya na kami, Kristo, Kristo kasya na kami, Apo kasya na kami, Apo kasya na kami, Apo kasya na kami. Kumararag tayo. Manakabalin na Diyos, manaman nga nuruten mi dagiti panong ti Santa a Quaresma. Ipay mo kadi tamad adda ti panakaawat mi, iti misteryo may panggep ken Kristo,
Kitagbiag kami kas mayataday iti daytoy a misteryo. Gapu ken apo mi Jesucristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, titimpuyog ta Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan tinggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Alaen ti padi ti basket, sana ikabil iti sango ti altar ti Apo a Diyosyo. Kalpasan na, ipakaamuyo iti imatang ti Apo a Diyosyo. Maysa nga Arameo ni amak apimanaw iti ilina. Awan pagtaingan na ket napan ijay Ehipto, agraman ti pamilya na. Basi ti bilang da idi napanda sa jay, ngem imaduda, ket nagbalinda anabilig a pagilian. Pinarparigat da kami dagiti Ehipsyo, ket pinilit da kami nga agtrabaho akas tagabo. Imasog kami iti Apo a Dios, dagiti kapuunan mi. Inpangag na dagiti asog mi, nakita nati panagsagaba, panakaparparigat, ken panagladladingit mi. Inispal na kami, ija Ehipto babaen ti dakkel a panakabalin, ken bileg na. Nagiparang kadagiti milagro, kinakaskas daaw a banag. Nakabutbuteng dagiti pasamak a pinarnuay na. Inyeg na kami ditoy, ket inted na kada kami dagiti nabaknang kinadameg adaga. Ngarud, yeg ko iti Apo iti umuna nga apit, dagiti mulak iti daga nga inted na kanyak. Ikabilyo ti basket iti imatang ti Apo, ket agdaydayaw kayo sa jay. Agyaman kayo, gapu iti amin na naimbag abanag nga inted kada kayo ti Apo a Diyosyo. Da kayo ken ti familyayo. Awisen nyo ang makipagrambak dagiti Levita, ken dagiti gangganaet, agnaed iti sakopyo. Ti sao ti Apo. Iti tiyempo ti riribok, ispalen na o Apo. Ti agnaed iti masalinungan ti ngangatuan, ken panalaknib ti manakabalin amin, kunaen nanto iti Apo. Sika ti kamang, ken salaknib ko, sika ti pagtalkak. Awan to ti dakyas sa mapasamak ken ka, awan to met ti didigra adumteng iti taeng mo. Tab ibaon to ti Diyos dagiti angheles, ang mga iwan ken ka, tapno salakniban da ka, iti sadino man apapanam. Tapayaan da kanto dagiti angheles mo, tapno saan amadunor da sakam, kadagiti bato. Ibadek kunto tilyon ken ti uleg, ipayat monto iti narungsot alyon, ken iti nagita nga uleg. Isalakan kunto dagiti agayat kanyak, ket salaknibak to dagiti makaamam mo kanyak. No umawag ka kanyak, ipangad kunto ida, adaak to kadakwada, iti tiyempo ti riribok, ispalik to ida, wen padayawak to ida. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Masauti na santuan na surat ti kastoy. Asideg ken ka ti sao ti Diyos, iti bibig mo ken ti pusom. Kayat na sa uwen, ti mensahe ti pamati ngay kaskasabami. Tanu babaen ti bibig mo, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga iso ti Apo, ket patsem iti pusom, a pinagungar ti Diyos. May salakan kanto, tababaen ti puso, mamati tayo, ket mapalinteg tayo iti Diyos, babaen ti bibig, agi paduyak-yak tayo, ket may salakan tayo.
Kunati na santuan na surat, dinto may babain ti si asino man na mamati ken kuana. Mairaman amin na tao iti daytoy. Agsipod, taawan ti pakaigidyatan dagiti Hudyo kadagiti Gentil. Tati Diyos isumet laeng ti Apo, ti suamin, ket bendisyonan na si bubuslon, ti amin nga umawag ken kuana. Iwawag ket kuana. Tati Diyos isumet laeng ti Apo isu amin, ket bendisyonan na si bubuslon, ti amin nga umawag ken kuana. Kas kunati na santuan na surat, ti si asino man nga umawag, tinagan ti Apo, may salakan to. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sidadan kamapo nga agtong palti bilbilin mo, matay-dayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo ti adda kada kayo, Kasta kumamet ken ka. daytoy sa maganad na dati na Santuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Glory, may Tao. Kalpasan daytoy intorong ti Diablo ni Jesus iti nangato adiso ket iti apagdarikmat impakita na ken kuana dagiti amin na pagarian ti lubong. Ited kunto ken ka amin dagitoy apan nakabalin ken dagitoy akinabaknang kinuna ti Diablo. Nayawat da amin kanya ket mabalin ko ngay ted ti siya sinuman nakayat ko apang tedan. Ngarod no agrukbab ka kanyak kukwam to amin dagitoy kunati na santuan na surat agdayaw ka ti Apo a Dios mo ket isulaeng ti pagserbyam. Kalpasan na impan ti Diablo ni Jesus si jay Jerusalem ket pinagtakder na ti kangatuan na paset ti templo sana kinuna ken kuana. No anak na ka ti Dios tumapwak ka man takunati na santuan na surat bilinen to ti Dios dagiti angheles na amangaywan ken ka. Kinunana pay payaen da kanto tapno uray dagiti sakam saan na madunor iti bato. Simong batken kuana ni Jesus kunati na santuan na surat di mo sulisugan ti Apo a Dios mo. Idi na arami den ti Diablo amin ti amin na mabalin na apang sulisog ken Jesus pinanawan na paylaeng agingga iti dumteng ti sabali agundaway. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay bigat tayo. Good morning. I-greet you met ti kaabayo. No adda kaabayo. No awang kaabayo kitain nyo baka no ni Satanas sa dita abayo. Nakariing kayo? Hello? Kadagiti di pa'y makamam mo. Siyak tinagmisa di Miyerkules kaya madudagiti awan nga rupa. Na minsan nagbisa nakmat gayam dito yan niya Apo. Idi dinungpar ni Apo Rupo ti dakkel nga lugan. Nga nga natatakit agbilbilib tayo ti kinatibker na. Iti may sangal daw ada natay. Ket ti di matay napanje langit. Midi ada ti ruangan kuna ni Pedro ken kuana aguray takitaek no da tinagan mo diti libro tagiti sumrek diti langit. Malas na daksanggasat awan tinagan na. Kuna na kayat ko ti sumrek dita pagarian ti Dios. Kuna ngarod ni Pedro ken kuana, okay? With two conditions. Umuna nga kondisyon agnaed ka ditoy ti may sangal daw ditoy langit kalpasan na
Gimay kadwa tunubigat, mapangkad impyerno, agyan kamat di jay agmalmalem, ken into no may katlong aldaw, ag desisyon ka, no nyati sumrekam, no langit, when no impyerno, da kayo, nya kayat siyaw. Nga sumrekan na po. Nakapili kayon? Kita entay tumadamdama, no anya ti pilpilyen ti biyagyo. So, pinadas na di langit, wow, nagpintas ko na, nagtalinaay, dagiti tattao, di jay, nakaarwat da amin tipuraw, nakapudpudaw dapay, nga kas tiglutatayon, nagusar dat glutatayon, nakataltalinaay, agkakantada, nagpintas ti tsura na, kunana, dituyaksan. So nalaeng ta masapol nga i-fulfill na, dahil may kadwa nga kondisyon. So kabigatan na, napan di jay impyerno. Kaya di sumungsungad pa'y laeng, nakita na ni Satanas. Kaya di na Satanas, nakapinpintas mo tibado na. As natay panagbadbado ni Trump, ni Presidente Trump. Kakuna na, welcome dito impyerno nga, permitiism na. Kau, nagganas niya. Kahit kunana, ni, kunak man no impyerno da ito, apay nga kastoy mo titsura ni Satanas. Awan mo't sara na, awan mo't tiipos na. So, dikwan, pinastrict na di unag ti impyerno, nakigtot. Tamansyon mo't ti unag ti bagti, di jay, ayan ti impyerno. Nakita na di jay nga nagkakaimas iti makan, nakadado nga naimas nga makan. Nagaduti na nanginginang arak nga mainom, ada iti bandang agkangkanta, ya, nakapinpintas, ken adapay dagiti babalasang nga gan entertain kadakwada. Apo ako light, kaya yung sumreken, kaya ayon, nagiti lalaki. So nagmalmalem nga nagragragsak di jay, nakita natin kinaragsak di jay impyerno. So pinagduma na, natalinaay di langit, naragsak dito impyerno. Ag desisyon na kaon, kuna na, da kayo, nyati kaya yung sumrekanen. Hello? Oy, ado ti mayat sa impyerno. Hindi nagdesisyon na nagsubliken ni Pedro. Pedro, una na, nakadesisyon ako, mapanakon di jay impyerno. Okay, you go. Go to hell. O namat ni Pedro. So napan di impyerno, kat hindi sumungsungad pa'y laang, nakita natay pudpudno nga itsura ni Satanas. Adamot ti saranan, adamot ti kapanan, adamot ten iti ipusnan. Kaya di sumrek iti impyerno, awam maramidan na talaga nga sumrek, nakita natin agburburek nga mantika, asupre, ken saan nga mapulos sa may dep nga apoy. Nakita na dagiti agsagsagaba di ay uneg. So sinaludsod na, Satanas, hapay di mayak di kalman ka sa bali, nakapinpintas si di kalman. Kunamat ni Satanas, idi kalman, agkamkampanya kami ti umay. Itatata na kapag desisyon kan, idaytoy ti pudpudno nga impyerno. Hello? Adating may nagkampanya kada kayo na po. Sorry po, awan samot ti election dito, ayan tayo, nangabak na aminin. Nga kunada nga, inagadado, ikarida kada tayo ti langit, ngayon tunon alpas ti election, impyerno ti pagturungan tayo. Kasta ni Satanas kakabsat, sakbay nga awisen na tayo, ipakita na pa'y dagiti na imbag nga banag kada tayo. Makaalilaw. Kasta tiwagas ni Satanas amang sulisog kada tayo. Kitain tayo, subyan tayo ti daan nga tulag. Idi panawen ni Eva. Ma-imagine tayo kakabsat, tibilin ni Apo Dios, kunana ni Apo Dios, mabalin nyo nga kanen amin nga daditoy, malaksid iti maysa. Yata si Madin, manu nga ta ti pinarswa ti Diyos nga makita tayo ti aglawlaw tayo. Milyon or bilyon, saan ka din apo? Ngem ti bilin ti Diyos may salaeng ti saan nga mabalin.
May imagine tayo data, anyo mabalin nga garawen, out of millions nga pagpilyan, may salaeng ti saan nga mabalin. Ngiman niya ti kinunan ni Satanas, ini masidegken ni Eva, babaen ti sinanuleg. Niya ti kunana, no kanen nyo daytoy, nasirsirib kayton ken ni Apo Dios, nalalaing kayton. Niya ti bagana, nagmayat. Very good, da yung bagana, yasulisog na. So nga ni Eva, wow, hindi naman masama kung tikman natin. Kaya din po, no mapangkay makipunsyon, sangag 50 kumang, no sangapulo ko natin latan nga klase tibakan. Yung sakbay ka nga napan nakipunsyon, kung na di doktor mo, ninangato ti kolesterol mo, father, sang ka nga mangan ti lechon. Idi na pang ka di jay, nagaduk pagpilyam, idi madanon ka jilit, madanon mo jilit sound, ay tatamo laeng, hangke din na po, agpambar tayo, tatamo laeng, ito nubigat saan to. Wano saan, adamot itumarin nga, bastatin, adamot tatin na, so agdahilan tayo. Ket, mangan ka, kabigatan na, nastel kanya, maramidam, awan, nalpas das pakti raya-raya. Kasjay tinapasamak ka ni Eva, out of many choices, she has chosen. Dayay mangted ti panagbasol na in disguise of better than God. Nagbuteng niya nga sulisog. Kethan lang nga dayta, iti banghelyo tayo tata, no kasanungay pakita ti kinabilag ni Satanas, tayo di semina kini Apo Diyos ni Satanas, imay dito'y daga. Tapno may napakita, dagiti kono, napintas, nga misumet daytoy, ti magipan kada tayo, iti impyerno. Kitain tayo, sinubok na ni Apo Jesus kakabsat, we know that Christ is God. Ammo tayo, amin. Ngayon, ti subsubukan ni Satanas iti daytoy nga kanito, taammo na nga saan nga kabailan ti Diyos, ket ni Jesus, daytoy na indagaan abagi ni Jesus. Taapay, ngamin, rugyan ni Jesus, ti misyon na, amang ikasaba, tinaimbaganamag, ti panakaisalakan, dagiti tattao. Agsagsagana isunan, tapno isalakan na tayo. So amuna nga rod, nga ni Satanas, amuna nga ni Jesus, iso ti tubeng, ti panang tagikwana, kadagiti tattao. So nga iti dayto nga kanito, pinadas na ni Apo Jesus, nga subuken, sulisugen, babaen ti talo nga banag. Umuna, ngay naramid na, nabisinan ni Jesus, manungal daw nga nagsan nga nangnangan, 40 days, nga saan nga nangnangan, ken inom ni Apo Jesus, ket di manon ti panagkapsot na. Ket di jay nga, sinamantala ni Satanas, idi agkapsot ni Apo Jesus, kunana, makitam dagita nga batbato, di takarayan ti Salcedo, pagbalinem nga tinapay. Pagbalinem, no sikaket Diyos, sinubok na, pagbalinem. Mamutayumet nga kabailan ni Apo Jesus, sangke din Apo, pinakan natin nasurok nga 5,000, pinakan natin nasurok nga 4,000 nga tattao, twice nga nang pakanti nakadado nga tattao, so kabailan na. Ngem, kinuna ni Apo Jesus, ngayon sungbat, saan mo nga, saan laeng nga tinapay iti pagbiag ti tao. No di kaddi iti sao iti Dios. Ya dayati muna nga impagana may kadua nga sulisog makitam dagita nakadado nga dagdaga no agdaydayaw ka kanyak ited ko amin ken ka dagita. Yati ko naman ni Apo Jesus agdaydayaw ka ti Apo a Dios mo ket isulaeng iti pagdaydayawam. May katlo nga sulisog na no tumpuak ka hangkad to pulos man inosar na pa'y iti balikas iti nasantuan na surat kuna ni Satanas bilinan to ti Diyos dagiti angheles mo ang mga iwan ken ka inayon na pa'y ti tapayaen dan tutap tapayaen da kan tutap no uri dagiti sakam saan amadunor iti bato kuna ti Apo
di mo sulisugan ti Apo a Dios mo. Anya nga sulisog dagitoy kakabsat. Umuna, tinaindagaan nga sulisog iti bagi tayo. Tini Apo Jesus kasapulan nan ti taraon agbisinen. Datayo met, kasapulan tayo tinaindagaan na banbanag. Kasapulan tayo ti taraon. Ngem naglawag tinsungbat ni Apo Jesus. Saan laeng nga iti tinapay ti pagbiag, kudiket iti sao ti Dios. Nang nagruna, iti pan nakataraon tayo tinailangitan, nailangitan at taraon, nga iso tinasantuan ay Eukaristya. Nagbilag ka talaga ni Satanas kakabsat, makita tayo ti kinabilag na, iti na minsan, nagpakumpesar kami kadagitong ubing, Yosalin, nagpakumpesarak kadagitubing damagak no makimismisa. Makimismisa ka basang? Saan, Father? Apay nga saan ka makimismisa? Saan mo't nga makimismisa ni tatang kenanang ko? Apay nga nga makimismisa ni tatang kenanang mo? Agtrabaho da ngamin, Father. Pati Domingo, agtrabaho da. When, Father? Anya trabaho da? Agpatpatayat weteng. Agpatpataya. So nga handa nga masango ni Apo Dios. Tangamin kasapulan damet ti agbyag. Ngem tirigat na, uray ti aldaw nga para iti Apo, ket mausar. As lata tayo bagak di dinaratan tatay. Ya, ado dagiti saan nga nakimisa, nga mabalin nga iti daytoy nga kanito kunak, napandan di taltalon. Tangamin kasapulan dati, ag mangbirok iti pagbyagda. Nga mamudamet nga iti daytoy nga aldaw, ket aldaw nga para kini Apo Dios. So nga naglakatay nga masulisong, nga agpabaknang, tapnulaeng, itayo matagikwa, dagiti na indagaan abanbanag. Sulisog, dagitoy kakabsat. Dahiti makita tayo manen, makitam dagita nakadado, kukwak dagita, ited kuken ka. Ay so nga no daduma, adda dagiti kakabsat tayo nga kwak-kwak-kwak, kukwa da amin. Ya, nakadado lang arod ga kinabak ng dan, kukwa da amin. Kunada gatangan da dagiti kay dagati na napapanglaw, sandamat nga ited tusto nga presyo na. Tasan to sa ren dagitoy nga pagrigrigatan dagiti napapanglaw. Dagitoy ti awis sulisog ni Satanas kada tayo. So nga iti daytoy nga aldaw ken daytoy upatapulong aldaw kakabsat. Suruan na tayo ni Apo Jesus no kasano ti mangsarangit ken ni Satanas. Nimlaglagipen tayo ti sulisog saan nga basol. Han nga basol ti sulisog. Ngem no matnag tayo iti dayta nga sulisog, di tatayo nga agbasol. Sa pangarigan ko ma-example, limabas ni kumarim, nagseksi, nasulisog ka, ta nakitam nga na seksi. Ngem awa may naramid mo, ngem no, ginartem mo ni kumarim, di jay nga nagbasol kan. Dahil ti kumnadan nga basulen. So kasano ti aramiden tayo. Umuna, masapul nga natibker ti relasyon tayo ken ni Apo Dios akas ken ni Apo Jesus. So nga nangigan tayo ti Ebanghelyo tayo tatay, nga kunana, napno ni Jesus iti Espiritu Santo. Apay nga napno ti Espiritu Santo, gapo ta nauneg ti relasyon na ti Ama sa dilangit. Dahil iti number one, kakasano tayo nga paunagan, babayan ti panakimisa, panagkararag, panagdebosyon, kaya namuyo ka di nga ti kang runaan nga kagurguran ni Satanas, dahil iti nalaing ngagkararag tinasantuan a rosaryo. So kadagiti para kararag ti minatay, nagbayag na nga matay, nagiti kumita ni ma'am, apay, wala ta ka na yung nagkarkararag itinasantuan na rosaryo. Kabuteng ni Satanas. Dagitoy, iso nga, dagitoy panagkararag. May kadwa, masapul nga nalaing ka iti Biblia. Delikado, may kamatin nagsama aming nga Katolikon, ta saan nga nalaing ti Biblia ti Katoliko. Yung nga kunada, dagiti daddo mga pamati, ay, dagita nga Katoliko saan da nga makapanjilangit, apay nga da makapanjilangit, di damat ammo ti Biblia. So nga ni Satanas naglakana kaguyuden, tausaren na uray tinasantuan nga Biblia, tapnula ang guyuguyen na ka, nga mapan agbasol. Makita yung kakabsat, kada kayo nga napadpadasan natin naghotel,
Anya adijay uneg ti hotel, din ti lamisaan. Anya nga libro. Hello? Anya ti libro nga adijay uneg ti hotel. Biblia. Sangke din apo? Iso na laeng ta din hotel mo, hamumot nga asawa. Kitaem nga, usarin na pa'y ti sao ti Diyos. Tapno laeng agbasol tayo. So nga masapul nga nalaing tayo ti Biblia, tapno intay sarangten ti sulisog ni Satanas. Ken ti may katlo, masapul nga natibker tayo nga mangtubngar ken kuana. Natibker tayo nga mangtalikod ken kuana. Tapno, in tayo masurutan ti Apo ngagturong ti panakaisalakan. Tiday ito nga rod nga panawen ti Kwaresma, awan ti sabali kumang at tarigagay nga pagturungan ken pilyen tayo no saan nga ni Apo Dios. Questionaran tayo met ti bagi tayo, anya dagiti aramid na ti bagi tayo, may yanatop met lang ti pagayatan ti Dios. Tano saan nga may yanatop? Dito nga panawen ti Kwaresma, panawen ti panagbalbaliw, panawen ti panangsurot ken Kristo, panawen ti panagturong tayo ti pagarian ni Apo Dios. Santay nga urayen, nga ni Satanas kitagbalaygi kada tayo, laglagi pen tayo, nga ti pagayayaman ni Satanas ket ditoy daga. Oray ti uneg simbaan, kabailan na tayo nga guyuden. So nga masapul nga natibker tayo, babaen ti panagkararag, kinasideg ti relasyon kini Apo Dios, babaen ti panangamu tayo, panangbasa tayo, tinasantuan nga Biblia, ken kang runan na unay, tugngaren tayo, dagiti aramid ni Satanas, sapay kumatakasta. Kuna tayo amin, mamati kami ti maymay sa Dios, amaman nakabalin namin, anamaswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin ang makita, ken di makita. Ken iti maymaysa nga Apo ani Jesucristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtaod iti Ama ti sakbay iti amin a tiyempo. Diyos ang nagtaod iti Diyos. Silaw ang nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtaod iti napaypayso a Diyos. Nayanak saan ang napariswa. Diyos akas metlaing iti Ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo at tao. Ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapot sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo. Ken nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Ama, umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto at patingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo nga Apo, ken mangmangted iti biyag. Isu ag taod iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog ti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet iti Iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak ko ti maymaysa abunyak, apakapakawanan dagiti basbaso, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Kararagas sa pasap, iti panangrugi tayo ti tiyempo ti Kwaresma, dawaten tayo tinaylagitan nga Ama, tapnuloktan na kumadagiti puso tayo, babaen tinauneg a panagkararag, panagayuno, ken panangipaay ti asi, ken ayat iti pada at tao. Iti tunggal panggep kuna tayo asang sangkamaysa, Apo denggen nakam kadi. Apo denggen nakam kadi. Diyos Ama, nagtalineed ni Jesus nga anak mo, anapudno ken ka itilaksid ti panangsulisog ni Satanas ken kuana. Tarabayan ni Santo Papa, dagiti obispo, papadi ken religyoso, tapno agtalined da napudno ken ka, itilaksid ti adu akarit, nga ipaay ti lubong kadakwada.
kumararag tayo. Apo Apo denggen denggen nakam nakam kadi. Diyos Ama, saan ay manugot ni Jesus, nga anak mo, itikari ni Satanas, ngitid na amin na panakabalin, ken kinabaknang na, nulakit di agrokbab ken kuana. Ay wanam dagiti mangidaulo, kadagiti nasyon, nang runa ti pagilyan mi, tapno saan da kuma amasisirap ti sileng ti pirak, ken bileg nga iso ti pakadadaelan ti napudno, apa nagserbida ti kaadwan, kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Diyos Ama, insungbat ni Jesus nga anak mo ken ni Satanas, di mo silusugen ti Apo a Diyos mo, dawaten mi ti panarabay mo kada kami, iti amin na kanito ti panagbiag mi, ken ti panangited mo ti kired ken pigsa kada kami, amang laban kadagita amin nakita ti basol, aso mangbay ti biag mi, ket agtalined kami natarnaw ti imatang mo, kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Diyos Ama, imbaga ni Jesus nga anak mo ken ni Satanas, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao, ikararagan mi dagiti kakabsat mi, amarigrigat ken mapukpukawan iti namnama, iti biag, tapno mapapigsa kuma ti panagtalekda, ken panangbigbigda ken ka, asika ti pagtuodan ti amin akasapulan dito'y lubong, kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Diyos Ama, idawdawatan mi dagiti amin akakabsat mi, api mo sayen, tapno maragpatdan tinagloryaan a panaginada di tasidong mo, kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Manangasiya Dios si pangagmukad dagiti araraw mi, sapay kumatay ti daytoy a panawen ti Kwaresma, panawen ti panagbabawi, ket idden na kadakam ti pamakawan mo, ket patib keren na kami amang sarangit, iti bileg ti kinadakes, ti bileg ni Satanas, ket paparmek mi ti basol ken patay, gapu ken Kristo nga anak mo ken apumi. Amen. Sikat mangten tibiyag, sikat ubok bendisyon mo. Sikat mangten pigsa, nga agserbi ken nagaya, denggen kadapo toy arararaw ko, awanen sa baliakamang ko. Sikat silaw niyaya, amang sarap na ikanya, sila
panunot ko, kedyak to na suminat sidong mo. Kumararag tayo kakabsat at nagiti nga daton tayo, makayayo ti Dios sa manakabali namin. Ti Apo waten na kumaday to'y adaton kadagita imam, ket maipaay pakaidaydayawan ken pakaigloryaan tinagan na, ken kastame ta pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Dawate mi Apo, taramidem kad amapudnuan mi, ti mangiruknoy kadagiti adaton, isuda pagrubwatan mi amang rambak, iti dayti napatay ga sakramento, gapuken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo ti adda kada kayo, Kasta kumamet ken ka. itagayo dagita puspuso yo, Adadan as itatag-ay ti Apo. agyaman tay ti Apo a Dios tayo. Maikarikit rombeng. Puno na Apo a may kariket rumbeng, anong mi kat pakaisalakanan mi, kada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken ka Apo no santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon a Dios, gapuken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo kabayatan ti patapulong aldaw, sa ananangan ti anyaman na taraon anaindagaan, ket babaen day di panagayuno na, pinasanto na dagiti panaganong miti Kwaresma, kastapay a babaen day di panangabak na kadagiti amin na sikap tay demonyo, insuro na ti panang paramekmi ti sabidong ti kinadakes, iti kastay tinaimbaga nakem, rambakan mi ti misteryo ti lalasap naken patay, kiti manon ti panagungar tapno ka maodyanan na, mayaranod kam tumit ti agnanayon na gloria ti panagungar. Anasata makidanggay kami kadagiti amin ng anghel, ti langit ket ti kantami timno, apakaidaydayawam ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, na Diyos dagiti amin na paswa, ti langit ket dagan apuda, iti pakaidayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Hosana ti kangatuan. Kuno na Apo, abi ka kinasanto, ket sika ti gubayan ti amin na kinasanto. Nawate mi nga rungipay mo ti Espiritu mangpasanto kadagiti adaton, tapno pagbarinem kadipay mo ida kada kami, abagiken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isodisak bayawat na si ayat ti bagina tapno tutuok, nagalay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulo na ket kinunana, alaen niyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amay awat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis, sagyaman manenken ka, sa nainted kadagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket tuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darati baroken agdanayon na tulag, isamay buyat to amay pay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan nagiti basbasol, aramidan niyo daytoy a pangilaglagi piyo kanyak. Ti misteryo ti pamati, Babaen ti ti krus mo kening ka panagungar,
inakamin salakan, sikat manubuti sa ngalubungan. Tingarodapo pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, titinapay ti biyak ken ti kalis si panakay salakan. Nagyaman kam ken ka, taimpay mo may kari kami nga darito saklang mo, ketag serbi kam ken ka. Dawate mi apo, tada kami amakirano, diti bagiken dara ni Kristo, pagkigaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pem kadapo ti iglesia, saknap ti sangalubungan, kit parayrayem ti ayat na anadyasan. Laglagi pemet ni Francisco Santo Papa mi, marlong arsobispo mi, ken dagiti amin na papadi. Laglagi pem pay apo dagiti kakabsat mi, amat maturog asin na namay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida, iti sidong taranjak mo apakakitan ken ka iti rupan-rupa. Dawati mi metapo tay pay mo metakaasim kada kami, aramidem kumamay kari kamamin ti agnanayon na biyag, ket makiranod kam to kinigasata na Birhen Maria ngina ti Dios, San Jose, nagasat nga esposo na, kadagiti apostol ken kadagiti sa santo, suda na kapudno nagserbi ken ka dito'y daga, makikad kadwa kamto kadmet kadakwada amangitan tanong ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Titimpuyog ta Espiritu Santo, iroknay mikan ka man nakabalin nga Ama, iti amin na dayaw ken gloria, tagnanayon nga wan tinggana. Amen, amen, amen. Natayuan na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosan na panusuro, kunatayo amin. Amami kadat sa dilangin, ay dayaw kumatinagan mo, domteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y dagaakas sa dilangin. Idem kadakam taldaw dito'y, tikanen mi ti patinain nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan umanugot ti solisog, isalakan na kamket ti dakes. Nawate mi ken kaapo tay isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, idam kada siyayat ti kapya kadagiti aldaw mi, babayan ti panulong tapanang asim kada kami, kakadayon ko malayang iti basol may lisi kami, ken iti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamayan mi, ken iti ay na Jesucristo nang isalakan kada kami. Kakukwam tituray, tapanakabalin kandayaw, tagnanay na dinto agsardan. Wapo mi Jesucristo, kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo, kapya agapukan ni aktited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti kitaem, dikiti pamati ti iglesia, ket kas mayanurot ti pagayatam, ipay mo kada si asikan kwa na, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken nagari, tagnanayon ngawan tinggana. Amen. Kapya ti managay tunay a Dios kang kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamet ken ka. Ipay tayo dita nga kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you, kapya kada kayo. Amen. Cordero de Dios, amang ikat kadagiti, basbasol di lubong, kasyan na kami. Cordero de Dios, amang ikat kadagiti, basbasol di lubong,
tilubong item kadakam tikapya. Adtoy ti Kordero ti Diyos, ti maikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo na yaban, iti daytoy apadayana. Ako, jak may karingo, may kakanya. Hindi may salay nga sa umo pa yung bagtuntoy kararo. Jak may kariken ka
Jak may kariken ka, tuy managba sula parswa at taleken ka. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, ti panangpakan mo, kada kami tinaylangitan at tinapay, isamang palagda ti pamati, mangpadaig tinanama, ken mangpapigsa tinadyosan nga ayat. Ipay mo kadita mapasged kami ti panagtarigagay, nga umawat ken Kristo, ama kabiag ken napaypayso at tinapay, iti kasta mabalin mi ti agbiag ngagpay ken ka, pabenti amin na sao, nga agaon itangiwat mo. Gapuken Kristo nga apo mi. Tugaw tayo kakabsat. So magmamanulang pakam mo ken palagip no bigat mangrugi tayo ti nobena para ti piyesta ni Apo San Jose. So, ti oras ti misa tayo ti inaldaw ket alas 7 ti rabii ditoy sentro. Malaksid into no Sabado ti misa tayo ket 6 o'clock ti bigat. Into no Domingo metapo ti oras ti misa tayo ket 8 o'clock. Earlier gaputad dati mapasamak nga medical, dental, optical mission. Into no Domingo daytoy baka no sakay to may 9 o'clock nalpasto misan. So 8 o'clock apo tuno piyesta tayo ti 19 ti oras ti misa ket alas 9. 9 o'clock ti oras ti misa na. Kanya lilipatan bagi jay nga schedule tayo rinabi nga da misa ditoy. Thank you. Ket isaknap yo ti ebanghelyo ti panakaisalakan liklikan ni Satanas. Tumakder tayo. Ti Apo ti adda kada kayo. Bendisyonan na kay ti managayat tunay a Dios. Ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Pasad ti misa, intayon ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti agdarigagay sumurot kanya, masapol ang talikodan at bagina, ibaklay na ti krus na ket suruten na, ibaklay na ti krus na ket suruten na. Tati siya sinuman amang ipatpatek ti biyag na mapukaw nanto ngem ti mangyawat ti biyag na kenayat may salakan nanto tagtarigagay sumurot kanya masapol at talikod.